Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun governu ne'ebé fiksa vaga ba promosaun pesoál integradu iha rejime jerál husi karreira sira administrasaun públika nian ba tinan 2022. Projetu rezolusaun governu ne'e aprezenta husi Primeira-Ministra em exercício, Armanda Berta dos Santos. No aprova rezolusaun governu nian, ne'ebé aprezenta husi Primeira-Ministra em exercício, Armanda Berta dos Santos, ne'ebé fiksa vaga sira ba promosaun pesoál integradu iha rejime jerál husi karreira sira administrasaun públika nian ba tinan 2022. Husi totál vaga 866 ba promosaun, ne'ebé define iha rezolusaun governu ida-ne'e, 41 ba tékniku superiór grau A, 122 ba tékniku superiór grau B, 190 ba tékniku profisionál grau C, 250 ba tékniku profisionál grau D, 164 ba tékniku administrativu grau E, no 99 ba asistente grau F. Vaga sira-ne'e destina ba promosaun ne'ebé tinan-tinan governu fiksa, liuhusi proposta Komisaun Funsaun Públika nian, to'o limite 10% husi totál ema ba kada kategoria ka grupu profisionál.